Naimbag na orasyo, Nana Maria. Mabalin ti umay? Ay wala. Sumrag ka, Gino, Barok. Agyamanak, Nana. Nalahumay ka. Nagdugaw ka. Nigadikri sa timasapul mo, Barok. Uwan ko man, Nana. Adda ka di? Ay, adda. Adda di silid na. Agsil-silpon. Mabitlaan tayo baka. Masadutak arumar. Makaturturo ka. Didak parwaran dito'y silad ko. Awan oras ko asumango iti asino man abisita dita. Ay, sige, Nana. Baliwak to lang ang tagpasyar. Tamangan makadisturbo akin ni Krisa. Ay na, pasensya kan, Gino Ay, awawatam lata kumanda, nakaw Ay, kan, ibati kong to ginatang ko a burger kan ice cream. Kanan yung tulatan kini Krisa, Nana. Ay na, yawid mo, tadi nakamatsang wundya anak ko, Barok. Ay, saanin, Nana? Para kada kayo kini Krisa, dayta. At damat ginatang ko para ijabalay, Nana. Anyamat di kasta nga style mon, Krisa. Nabainan pa'y piman ni Gino iti naramid mo. Pagan ano kumaday di tao. Kanayon ko lang aruden ako silapan. Ngam di pa'y lamang rik namot. Ay na, Krisa, sana nasayati kasta nga ugalim, Ay, agsupla-suplada kakidain. No di mo ida kaya at kasarita mi tinasayaat. Sana kasta supsuplada am ida. Dagulit damat ngamin. Ay, kataganos ka, da kursunada da kakat nga rodanak ko. Nuawan pa nagayat mo kadakwada ibaga mi tinasayaat, di ka gungungat. Ha! Kasursurun akit kitaan ti panagrup-rupa da. Uray kumamat no gwapo kan baknang da. Ha? Inton maminsan nga umay mananday di Gino. Ibagayot awanak. Diyo paspas trakan dito'y balay. Ayun ganyam. Kanantayon ati ice cream. Tamarunawan. Sayang. Ha? Naimas nga iparis dita burger aginatang ni Gino. Mangantayon ananang. Tapag isong mabisinak manun. Na! Naimbag nga oras mao, Krisa. Ay, Nanang! Umay kayo! Adda ni Tata Sani! Nanang! Adda sa nga iliyo! Mabit lang! Tagdigdigusap! Urayin yun ni Nanang ko, Tata, Tagdigdigos pa eh. Ay, kwa. Isaan aninanang mo tigagarak? Nanang! Darasin nyo ata ni! Matigtikanan ni Tata Sani. Sige, Tata. Urayin yun dito'y balkon ni Nanang ko, Tadak pa'y aramida. Ay, ni Krisa kumatigagarak, Maria. Namok day ta sanay. Tamok ka kursunadam dyan anak ko. Ngam timaray mutan. Ha? Nay, ay napanan na ngay. Nagnay jay kusina. Napan siguro di ta karo ba? Aniya? Ay, di naksamit kaya't jay anak mo, Maria. Ay, di ka kayat nga upayan sanay ang napili dyan anak ko. Amom ti kinasuplada na. Nang runa no may papaniti lalaki. Maria. Ay nagsaysayang kala iti oras mo kung kwa na. Iso pa nagkunak, sumapul ka langan iti sa baling armam. Saan lang nga oras ti saysayang iti anak ko? Pati kwartam. Tatunggal umay ka kadaited mo pasarabom kang kwa na. Sayang. Ay, oray ko no sangwanak. Kaya't ko amang ngagan amis mo kan kwa na. No talaga adinak kayat. Di namot nga rod kayat ti sumango kan kasanay. Taglibas mo ta pumanaw no sarong karam. Ay, anyan. Ay, nga mala. Saan ka mapukawan iti namnama, Maria? Bareng no sangon naktumatlaang. Ay, kanuan gayam. Ibati konto'y pasarabok kini Krisa. May sa kilo abangaos. May sa karton adunat. Kan may sa kilo a grapes. Ha? Ay nakababainan kan kasani. Tila may titid mo iti anak ko.
Kadi nakamot kaya tasangwad. Sana balen. Basta ibagamdukan ko na nga inted kau dagita. Ay na, nagsamit mo't dito agripsan. Nanang, umay kamot mga nun tanay. Maibusan kayo, nagkapoy-kapoy kayo. Ay, Anyat sinaayan nyo di tayo. katsi ka. Itartarayam di tao no may sumarungkar. Ngam nagrawat ka matamang ibus iti pasarabo na kan ka. Kat kanin tayo tainted na nga ron. Alangan nga ibulang tayo. Wala ngam sangwam kumamat ida. Ano kas tiya sa rungkaran da ka? Ay nananang, nudyak sinango ida. Kaawatan adyak kayat ida. Kan may sa, alangan mo't nga ibulang tayo dagiti ited da amakan. Kanin tayo Anyaya ti sapsapulam iti may sa lalaki, Krisa. Di ka pilamang pili ka dagiti agararam kan ka. Mapmapanan ti tawan. Apay, kayat mo ti mabakatan na balasang. Ay, manjak mo't na. Jak kayat ti agbaakan niya. Kayat kumit ti agpamilya Kat sa di ka makinobyo. At dami na asawa mi agagayim mo. Si kalatawanan. Ay na, jak pa'y nakita tay dream boy kong friend. Apay, anya nga minaya ti dream boy mo. Guwapaw, ano baknang? Gwapo kan baknang. Di adan, kan siyempre, nasingpot. Anya? Ay, sus, di ka una agarapa apren. Narigat ambisyo sa unay. Ay na, kakaiso na alibre ti agambisyon, friend. Ay na, mabakatan ka balasang no na nga to unay ti standard mo. Ay, basta, urayak nga dagaram kanyak akastang friend. Napintasak mat. Padyak nga da gusto kanyak a professional. Nga uray awan ti inturpos ko a kurso. Ngamin, napintasak, friend. Ay, agawid akit din. Tanabanuga kun nga agis strolling dito'y plaza. Ay, no adda ko mga minlugan ko mat. Mayat ko ma. Awan mat. Ay, kaano aya ang maadda anak itilugan. Daytay ko makatumbong iti professional nga asawa ka. Taybak na. Ay na, nagmayat kat ko man. Krisa? Ha? Aljon? Si Kadaytan? Uon, Krisa. Ala, limok magka. Iso adandan ni di ka nailasin. Kan nabayagan adita nagkita. Kunakit di ano nag-abroad ka. Uon, nag-abroad ak edi. Yung edi nag-awid ak. Kintuloy ko tinag-eskwela. Aging ka nakaturposa. Kasta aya. Ay, isumit lagayam anak ka uniform ka iti uniform ti pulis. Balasang kabay? Uwin Aljon, si Kangay, nangasawa kan? Baruak pa'y, Krisa. Ha? Talaga? Uon. Ay, intaman pa'y agmerienda. Pag-istoryahan ta, Krisa. Uray ta paawid ak matan. Eksakto lang amin anakita ka. Sige, intan Aljon. Makasta, nagkita kayo kun ni Aljon, Krisa? One friend, katay na, adadati mercy ka. Kastaya? Ang uray ka. Di mo't ka na yung nasupladami di tayo jay. Saan mo pagananaw? Ay na, di mo ipalagip tinapalabas, friend. Lipatan mo na kita. Ha? Ay na, di mo lang mo. Kanayonan nga agchat kanya. Kan pasaray ipasagid na ti panagaram na kanya. Anya? Kayat mo, Mike? Ay na, saan ko nga ugali tagpakipot? Aklo nakadagos ni Aljon nagdaton kanya. Nanang, ada kadwak asin mangpet. Ni Aljon, nobyok. Ha? Agmanok nga na. Ay, God bless you, Baroque. Si katay kadalan ni Chris sa iti high school eh. Uwan na. Ay nananang, sir ko na yumatkin ni Aljon tapulis ni Aljon. Ha? Ala, tilay bagbagamat, Krisa. Kapabayin. Ay na, basta siya, proud ak unay kan ka, Aljon.
Ay ka naimbag man ta kinayat mo latat ya anak ko nga uray sana profesional lakas kan ka baraw. Ay na, nabayagan nga agayat ni Aljon kanyak nanang. High school kami pa'y lady crush na. Ha? Ay nala. Ingkakit mang isaganan iti merienda tinobyo manakaw. Friend, kaduak ni Aljon, may asawa to be. Ay, kumusta nga Sir Aljon? Di na ako manawagan iti sir. Kas kalasab sa bali. Kasta atirong mga mayawag kang kata. Pulis ka nga roden, sir. Sige friend, mapan kamin. Saan kami nga agbayag? Tadapay papanan mi. Sige, ingat kayo. Nasaya at nakita da ka dito, Gino. Ha? Sino nga itakaduam, Krisa? Nobyo. Gino, professional to nobyo. Honey, iso ni Gino. May sakadagiti admirer ko. Nice meeting you, bro. Kastamat, sir. O sige, panawan da kan. Tagpaili kami pa'y Gino. Ala, mapantanan. Aday tan di tricycle, honey. Paraan. Para! Ay, agpaili ka, Krisa. Wan tata, ay wan, kadwak ti boyfriend ko, ni Aljon. Ha? Ay, nukasta, adan nobyam. Wan tata, professional ni Aljon. Ay, kasta ka day. Uwan gayam, adapay itulod ka. Ay, ijak pa'y agpaili, Krisa. Mangkita kayo lagan, iti sa bali, pagluganan yaw. Di mo ko manibagbaga professional kalagit ang amom, Krisa. Kababain. Anyang kumati ka babain iti dayt na. Rumbangkit di ko ma-proud ka Ang mga nibagadang agpalpalastugak. Jacket ti kastahan eh. Very humble ka mat na unay, honey. Oh, katkasano, tulagan tayo ka din ti kalay sata. Sika man. Palubusan na kakalin ni nanang mo ang makiasawa? Ay na, nabayagan Syakla tagmadmadi, tawan magusto kadagiti agar-aram kanya. Si kalaang ti kinayat ko, Aljon. O sige, dumanon kami nga rodan, honey. Ikasano ngay anak ko. Kinilumot ka no akarni tigatangan tayo inton kasaryo. Ay na, awan problema iti dayta nanang. Praktikal ti biyag itan. Kan naku napay da Aljon ada tayo lakan no tagsasango inton kasaryo. Wen, tasayang di igatang iti baboy kas kadanwang. Pangrugyan milangan May kawan na. Sa bagay, tinapatag, agkasar kayon, tanay. Kanayo nanti pa nagkuyog yaw. Dakal madgayam ti balayo, Aljon. Wala ni. Dito'y tinapanan ti kwarta. Ha? Nukas na. Sika tinaggastos dito Wen, iso na lang ta ado kami agnanay dito Siyam kami agkakapsat. Kat adaamin nagiti pamilyada dito Anya? Nukas na. Ado tayo ngagkakabalay, Aljon? Wen, bakit? Anong santa na? Sana balik? Ta dabukod ta asilid dito Kasimot ngaming dagiti kakapsat ko. Siyakla yung tinamlaman da makatulong katakwada. Awan trabaho da. Anya? Apay ngay, adida sumapul iti pagtrabahuan da. Adamot kit di pakipurpurdiyaan da no minsan. Anya? Isasapay ko ma. Tama ano samtiag na dito balay mi, Krisa. Balay tayo, kunak kuma. Nagsweldo kan, Aljon? Manon abulan nga agdandan nata. Ngam di ka pa'y nagrimit iti sweldong kanya. Basit lang amin ti mapatbati ti sweldo, bakit? Ta, naglunak ide. Kat ibaw-bawas day ti sweldo tilon ko. Anya? Kat ti mapatbati sweldo,
Ag diretso iti dua putot ko, iti ex-GF ko. Anya, no kasta, adda ex-girlfriend mo, kat adda duang anak yo. Uwan hani, saan kami ngagkaalaan? So nagsina kami ide. Ngamjak in kasar da jay. Tasigagad nga rutin kasar ko hani. Dagijay anak ko ti supsuportarak. Apay ngay, adi mo imbagbaga dagita kanya. Sorry, Krisa, ha? Nagamaka kami. Amangan mo sila anak. Ha? Pakawanan lang ko, Krisa, okay? Kumusta ngay, friend? Agilibri ka, mamad. Ay, awan kwarta. Anya? Di ka mamad. Sikat awang kwarta na, ha? Profesional di asawam. Apay, di na irim-rimit ti sweldo na kan kaya. Ay, saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Mangibaga ka man kit di, no adda mo mapagtrabahuan tagtrabaho ta. Tiam mo dagiti tattao na pintas, tibiyag ko iti sidong da asawak. Tiam mo da, aglaplapos hananak. Ngam di dalam mo apasaray makautang kami pa yan. Tasaan mo't lang kami na dagiti putot da asawak iti ruar ti supsuportaran na. Tapat ti dagiti kakabsat na katultulungan na ida. Namin ano ang imbaga kita asawa kalumasin kami ngam di nakayat. Iso ano masurunak, pasaray agawidak iti balay me. Tamay stress hak. Katita nagsapulak matan iti trabaho, kat agtintinolong kami nga gasawa, amang isaksakad iti panagbiag me. Kat jakam mo no kaano makalunghaw kami iti panagbiag me. Alakastan, tipagaya mo, Krisa. Please like, share, and subscribe. Thank you.